Oke guys, balik lagi sama aku Amelia di sini dan ini bener-bener pertama kali banget aku untuk bisa upload video lagi karena sebelum-sebelumnya aku mohon maaf aku belum bisa upload video gitu loh. Jadi ini bener-bener pertama kalinya lagi. Tapi kedepannya aku akan lebih konsisten lagi tentu aja. Jadi aku mohon bantuannya buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe yang ada di bawah serta tekan tombol loncengnya, like-nya, komen, juga share tentu aja. Yaudah, tanpa basa-basi lagi kita langsung mulai aja video reactionnya seperti yang ada di thumbnail dan juga di judul. Oke, video yang pertama. Wah, diracik ya deh, diracik terus. Iya gitu. Perasaan bibirnya kecil deh. Apa muat kayak gitu? Titisan-titisan perindavan. Amazing. Dikobok lagi. Oh, mungkin air kobokan kali ya. Tapi ini adiknya siapa sih? Anaknya siapa? Racek terus deh, racek. Tuh kan lihat, dimakannya tuh sedikit gitu. Oke, burung merpati lucu banget. Wah, burung merpatinya di-prank. Kasihan ke temennya, sumpah. Melampiaskan kekesalan sama temannya padahal kesal apa-apa. Oke, ini ada yang ketiga, video di jalanan. Biasanya terkadang dapat hal-hal lucu nih di jalanan. Ini tuh berarti judulnya adalah The Real Pengemudi yang Kurang Beruntung. Apa dia kaget apa gimana ya? Dikira bener mau belok terus tiba-tiba nyemplung gitu loh. Hari sial si Pak pengemudi. Beruntung banget sih kalau orang-orang yang emang di jalanan nemu-nemu video-video yang lucu kayak gitu kan. Tapi sebenarnya miris juga gitu ngelihatnya. Kita yang lihat kayak seakan lucu, tapi kalau orang yang ngalamin itu miris banget anjir. Oh no. Kelepasan ngomong kasar aku. Maaf. Maksudnya ya gitulah pokoknya intinya lah. Beruntung aja buat orang-orang yang bisa dapat video-video di jalanan yang kayak gitu, tapi miris dan emang kurang beruntung bagi orang-orang yang ngalamin kejadiannya secara langsung ya. Ya udah oke, kita next aja langsung. Oke. So sweet banget. Aduh, sampai batuk aku. Ini salah paham banget sih, ceweknya udah bener-bener kegirangan, dikiranya mau apa. Mungkin mereka udah pacaran lama, LDRan gitu kan, terus memutuskan untuk ketemu, tiba-tiba cowoknya kayak gitu dikira mau ngelamar, karena emang posisinya kayak mau ngelamar banget. Padahal itu apa, lagi ngikutin tali sepatu gitu loh. Ya ampun, kasihan ceweknya udah jingkrak-jingkrak kegirangan. Ih, buat cowok-cowok nih ya, hati-hati loh, cewek emang sering kayak gitu. Makanya cewek-cewek juga jangan terlalu salah paham lah, jangan terlalu mikir kemana-mana lah gitu kan ya. Tapi reaksi muka cowoknya gitu loh, langsung kayak takut dan bengong, kayak gitulah. Kesel sih pasti ujung-ujungnya. Sudah bosan dengan lika-liku dunia, lebih baik ikhlas. Wah, bisa sesantuy itu ya bun. Cuman ngambil sendal capit aja yang pegat gitu, yang putus gitu. Apa sudah sebosan itu, sudah selelah itu dengan hidup, jadinya santuy banget. Cuman kayak ya udahlah, jalan aja gitu. Kalau di kita sih udah langsung, woi dasar lu yang gitu kan. Tapi ini bener-bener kayak ya udah, kayak nggak terjadi apa-apa gitu. Apakah dunia dan hidup ini sudah sangat membosankan, pemirsa? Tidak tahulah ya. Langsung aja lah lanjutin. Asal usul ayam geprek. Waduh. KO guys. KO guys, KO gitu maksudnya. Pemenangnya adalah si Miau. Lucu banget. Jadi aku baru tahu ayam geprek asal usulnya kayak gitu. Tapi itu tuh bebek geprek ya harusnya ya, karena itu anak bebek gitu. Cuman si Miau jago bela diri di mana nih gitu. Langsung dug gitu kan. Bisa kayak gitu, dia nggak mikir apa tubuhnya berat gitu kan ya. Dan si bebeknya juga bisa tangguh banget ngadepin si Miau. Keren juga sih. Dunia perhewanan selalu menarik untuk ditonton.
Oh. Oke, ini ada 3 miau ini lagi lihat majikannya main bola. Waduh, lucu banget sih, gemes. Satu ke yang tengah. Yang tengah tuh bener-bener kayak ciri-ciri anak extrovert yang emang dikurung di dalam rumah. Dia nggak betah, dia pengen keluar, pengen langsung main, pengen langsung jingkrak-jingkrak gitu. Kalau diam di rumah tuh kayak gak betah gitu. Tapi kalau yang dua ya udahlah ya gitu kan. Tapi kalau yang satu tuh extrovert banget. Wah, gini nih kalau anak extrovert dikurung gitu kan. Emang pasti gak betah, udah pasti langsung kayak gemes, pengen keluar, pengen loncat, pengen langsung wow main gitu. Aduh, gemes banget sih empusnya. Oh, si Oyen ih. Apa itu? Tikus. Wow, bentar, ada tikus segede itu. Siapa di sini yang geli banget sama tikus atau takut sama tikus? Oh no. Gak kebayang ya kalau ketemu tikus segede itu. Oh lihat, Oyen aja gugup dong ngadepinnya. Oyen aja sungkem gitu ya, langsung punten seluar gitu kayaknya ya sama kata tikusnya. Tikus abis pulang dari gym kayaknya ini ya. Jadi bener-bener kayak gede banget. Udah nggak takut lagi gitu sama si Oyen sekalipun. Waduh, padahal kan si Oyen tuh ras terkuat di perkucingan, tapi kayaknya ampun seluar gitu kayaknya. Oyen juga ketemu tikus yang modelan begini. Nggak kebayang sih tikus yang segede gini ada di rumah. Dikasih makan apa coba? Atau nyari makan apa juga gitu loh. Mau nggak sih kalian ketemu tikus yang segede gitu? Oh, bisa dibayangin. Yaudah. Mungkin sampai saya dulu aja kali ya untuk video reaction kali ini. Udah bener-bener cukup menghangatkan semangat aku yang untuk menggebu-gebu mereaction untuk apa ya, memanaskan bibir untuk berkata-kata gitu. Tapi cukup oke banget lah untuk kali ini. Semoga aja kalian terhibur ya di weekend kali ini gitu kan. Dan nantikan terus video selanjutnya lagi dari aku. Oke, ya udah kalau gitu. Bye bye, see you next time.